Adran y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pyr sy'n mynd i'n sylw ni nawr. A'r gŵr bonheddig sydd wrth ochr i yw Aelwyn Evans, Cai Gwyn Pimpsen. Croeso ato ni, Aelwyn. Siwr wyt ti'n mynd? Ti'n oce? Yn iawn, diolch. Nawr, dyn y biwlas i chi. Ond ni'n nosbarth sifio tiroedd y gogledd ar hyn o bryd. Be chi'n neud o'r dosbarth yma? Wel, mae'n ddosbarth cryf iawn, dyn ni ti o cefen ni fan hyn. A warau te, maen nhw'n ddefyd cryf hefyd, a maen nhw'n dod lawr o'r Alban, a mae sales dyn nhw da, dyn nhw yn yr Alban, a maen nhw'n neud arian da. A mae lot o frydwyr lawr yn un ardal ni. A warau teg, mae'n ddafad, gryf, a wrth gwrs heddi ni'n edrych am gig, yna fe. Mae lot o wahanol mathau gael dy ti o'n flaen ni, mae rhaid yn ni lot fwy o seis na gilydd. Ond ni'n edrych mlaen, oedd i gael gweld, achos o'n i'n cael gair gyda'r beirniad Ginea, a wedodd wrtho fi bod e'n hwylo par. A achos y gysadleuaeth, mae par yn bwysig yna fe. So mae'n hwylo am par sydd â raster yn iawn, a hefyd mae'n hwylo am ddwy gos sydd yn llawn o gig. Ac ar ddiwedd y dydd, dyna beth yw'r gystadleuaeth yma yn y ffair ia, par a chig. A'r beirniad hwnnw wedyn yw Lyndon Edwards o fferm Lower yn Sir Fynwy. Ac mae tipyn o brofiad gyda fe yn dewis wy'n ar gyfer lladdu ABP. Do, oedd e'n dweud fi gynnau bod e'n prynu ABP os blynyddau, a mae'n prynu miloedd o wyn. Mae'n prynu llawer mowr wedyn o wyn stor, gyferbyn am un i ffermydd. Mae lot o ffermydd i gael y fe sy'n moyn wyn stor, a mae'n prynu nhw gyferbyn at y wain nhw, a wedyn mae sgwrs mae a contact wedyn i fynd yn nhw wedyn i lladdu a diwedd y dydd. Felly yn llanw i le fel beirniad i'r dim yma, achos mae rai cael beirniad sy'n mynd i roi digon o sylw i rwy'n yma a teilyngdod hefyd ar ddiwedd y dydd. Os bwysig ofnadw, achos ni wedi gweld heddi lot o'r ifenc yma yn gystadlu. A mae'n neis gweld nhw, achos na dyfodol ni gweld yr ifenc yn dod mas yn i ddangos y defed ar wyn yma. A rhai nhw'n barod heddi wedi cael llwyddiant mowr iawn i wedi gwir yn rhai o'r adrannau yma. A fydd yn rhoi hwb mawr i nhw ar gyfer y dyfodol yn sicr. Na, edrych mlaen nawr i gael gweld nawr beth bydd y beirniad yn neud yn y dosbarth hyn. Mae dosbarth cryf iawn o'n blaen i fan hyn nawr. A ar hyn o bryd, ni ddim yn gwybod le mae'n ei fynd eto, ond maen wedi cael ei trimio wedyn yn dda ofnadw. Mae'n anodd iawn wedyn, mae'n rhaid wedyn i gael y ddwy, y fraich na, a'r dwylo na ar y cig i gweld bod yn iawn. Achos esboniwch wrthon ni, achos ni gyd yn gweud yn dyn ni, treni sy'n ni'n cael y cyfle i gyffwrdd nhw, i trin a'i trafod nhw. Beth mae'r beirniad yn chwilio amdano pan mae'n trin a thrafod? I ddechrau i dechrau ar y shoulder. Mae'n rhoi law nawr, weli di nawr, mae'n rhoi llaw ar y shoulder, a mae'n gweithio hynna nôl ar y loen. A mae'n edrych am braster cyfan sydd yn gyfartal all y way nôl i'r cefen. A yna wedyn mae'n mynd lawr i'r goes ôl. A mae'n ar gynffon, mae'n teimlo'r gynffon fyna nawr i gynnau siŵr bod cyfer yn arbennig fan hyn nawr, achos mae par, gynnau siŵr bod nhw'n matcho yn fe. Chi'n gallu gweld tipyn am y braster wrth y gynffon yn dych chi? O, ti yn, odi, na lle mwyaf amlwg yn fe, mwyaf ti'n cydio yn y gynffon, ti'n gwybod ar unwaith yn fe. Ond weli di nawr, mae'n edrych total am y coesau yna. Mae'n bwysig a llawnder lawr i'r gwylod y gos yn fe. Peth ddifur iawn am y cynffonau yma, ni'n gwybod bod y Brydiau Mynydd, mae'n bwysig i nhw gael cynffonau hir, ond allan yn Seland Newydd, mae nhw'n torri'r cynffonau, a wedyn, yn eu coginio nhw a'i bwyta nhw yn noson honno. O, wel, mae yna lan i ti o'n naf. Fi'n cedi stica i cael rumpstick o'r cigoen eto. Mae'n rhywbeth gwahanol, ydy fe traddodiadau gwahanol? Ydy, mae wahanol gwledydd yn wahanol bethau. Achos, ti'n modd, fel mae'r defed llad yn ei wlad hyn yn fe. Mae bobl yn ei wlad hyn sydd yn bita pob tamid yn nhw. A mae'n well fi i gael cig oen ffres yn fe. Wel, gyda Sion Cilch o sifio tiroedd y gogledd, mae yna ddigon o bentos gyda'r beirniad. Felly, ni'n ni adael i am ychydig ac byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn derbyn y garden goch nes mlaen. Lyndon Edwards o Sir Fynwy, y beirniad yn nosbarth y sifio tiroedd y gogledd. Yn cadw ni ar fynd yn trad fan hyn, Aelwyn? Mae'n reit lawr ar y pen gwylod ar hyn o bryd, a mae'n siarad gyda'r cystadleuaeth, achos maen nhw'n rhoi ifanc iawn. A mae'n neis yn adeg gweld yr ifanc yma. A fi'n credu bod e'n dweud hwnnw nawr beth mae'n hwylo. Chwarae teg iddo fe. Dim bai yna fe, oes e? Nagle, achos mae'n rhoi dipyn o... Mae'n dysgu nhw wedyn, ni'n gwybod beth sy'n angen i nhw wneud o well ar gyfer y flwyddyn nesaf. Ni moyn gweld nhw'n ôl mae eto ni. Wel, ar hyn o bryd, mae da ni par weiddo Gwyn a Linda Godre'r Garth yn y safle cynta. A maen nhw, wel, Gwyn, wrth gwrs, dwi'n gwybod fe fydd e'n dathlu os bydd ein yn ennill. Prif siward y defed. Odi, chwarae te, Gwyn yn ei gwaith dda iawn y sioi yn yr haf a'r gia. A chwarae te, mae par neis yn adw i gael dyn nhw'na. Sy'n dawt bod y beirniad wedi gweld bod y cig yn y lle reit. Odi, mae'n gwebrio, maen nhw wedi ennill.
Chwarae teg. A Linda nawr yn dod i ddal y rai cynta. Odi, os dim dawt o Linda ddim yn dal y par iawn o ddi. Oedd hi ddim cweit yn gweld rhy ffordd ar beiriad, ond yn sicr mae'r teulu yma wedi gwneud gwaith ragorol dros y ffair a'r sioe. Popeth yn rhedeg fel watch yn adran y defed, bob amser. O'n i siarad y David Pittenbrough sydd yn helpu dala Gwyn fy Nghogine. Ginne gath y jobyn i ddala nhw. So sy'n dawt mae di'n ei job da. O'n i glei. O, fyny o'n i. A mae'n braf i weld fan hyn nawr. Maen nhw wedi ennill fan hyn, cwpl o weithiau yn y gorffennol, a mynd mlaen i ennill pencampwriaeth yr adran wedyn sydd yn bwysig. Odi, mae'n bwysig iawn achos mae siawns da dyn nhw eto wedyn nes ymlaen. Mae nhw yn bar neis, ffordd eto. Wel, diolch o galon i chi Eilwyn, a na i ddim nawr i siarad gyda'r enillwyr. Gwyn a Linda o Godre'r Garth, Llanddewi Brefi. Wel, Gwyn, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Arbennig o ddagleu. O, falch iawn. Ond Linda sydd wedi bod yn gwneud y ffidol enni. Gad i gael sgwrs gyda Linda nawr. Oedd chi'n greu gwaith ragorol dros y ffair a'r sioe bob blwyddyn. A mae dipyn o glod hefyd bod chi wedi cyrraedd y brig yn yr arddangos. O, di, ni'n falch iawn, chybod. Mam Ridi, chybod, yn North Country, mae'n agos iawn at y galon ni. Yn ddrwg fi wedi sy'n torri lawr bob tro, ond na. Mae'n dangos gyma mae'n golygu i chi? Mae'n golygu llawer. I ni ddim yn gystadlu yn ystod o'r haf nawr achos bod ni mor fysu, ond mae'r cyfle i ni'n dod fan hyn i ddangos ac dod y brig a mae dosbarthiadau cryf a ffrindiau i gyd fan hyn mae gyda'n gilydd a gaelon gyfarch nhw i gyd am ddod yma i gefnogi y sioe ia a pawb sydd wedi dod i gefnogi, ond yn wedi'i gytrifiad fan yma bendigedig i wedi gwir wrth y modd. Wel, diolch yn fawr i chi am bopeth chi'n gwneud, ond ag sgwrs gyda'r bwydwr, Linda, fair play, you do work really hard with these sheep every year, and you've had a lot of success in the past. Yes, I've had a lot of success, not in the league of John Hall and those people, but within the Native Hill and Upland breed. You know. And you remember the first time you were here as well, very well, I heard. Yes, 1994, pair of Suffolk ewe lambs, pair of twins, and they were exactly the same weight. They won the Suffolk class and the Lowland Championship, and then I had the bug after that. And you had a good person holding them today. Well done, you. Well, I saw that sheep and I handled them on Thursday, and I said they would take a lot of beating. And you wanted to hold them. I went. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd, da iawn.